Le poème vit ou brûle la mort. Quand sonne la cloche de la pensée, il marche en avant d'elle et plus haut. Un mystère d'amour. Comme le regard, comme le respire. Il va et vient, commence et s'arrête. Laisse venir l'ici et le maintenant. Par quelle voie ingénue ? Dans un jardin délivré de tout soupçon. Il suit la rumeur de l'arbre, entend la pierre qui tombe dans le silence de l'air où erre l'enfance farouche et le visage du sans oubli. Il écrit dans la soif de voir l'invisible au cœur du visible. Et sur les braises rougeoyantes du temps, il souffle pour attiser la flamme primordiale de l'amour. N'y a-t-il d'autre lueur que son étreinte ? N'y a-t-il d'autre étreinte que sa parole ? Son sang est un rut, l'os de sa langue, le chuchotis du vent. Du puits des mots, il remonte un seau vide et boit à sa soif. Une fois, il a dit : Je suis la voix de l'eau d'un seau percé. Vide, il le cherche. Trouvé, il est plein. Rien à expliquer, tout à comprendre. Quand s'allient syllabes et consonnes, dehors, dedans, donne le rythme, lui assure l'expansion. Un autre jour, il a dit : Ma vie est sans fond, à la juste profondeur. Au bout de cette énigme, en son malheur et son don, se tient le chant. Lové là, dans l'essaim d'un corps délesté qui a percuté la brèche. Buée d'or d'une terre initiale, or béant au fait de l'instant, une seule chair. Avec le souffle, un seul esprit avec le cœur se souviennent du vase de lait et contemplent le bol de cendre. Saisir la fin et le commencement, où la balance de l'inspire
de l'expire. Le réel, en ses fulgurations, ses présences et ses métamorphoses, le révèle. L'âme y trouve sa demeure, sinon son assomption, une joie d'yeux extasiés, l'équerre balbutiant d'une éblouissante cécité. Soif de livres issus du vivre. L'oiseau des vers s'envole là où se fondent le noir et l'azur. L'être et la voix. Le poète y demeure, comme juché au sommet d'une montagne ouverte à tous les horizons. Tombé du vide, il y a ses mains. Il répare l'éternité en la vie. Danse. Et nu. Enivré. Mourra la mort.